Hi everyone, norok sabo sabo ani video no naisingwi tong, e video ni tola tei comment khaina ta pokdi. Ang video yakarna to muchungwi tongo, kintu ang tini video yakar maglakha, tang he gori ting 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 thang paikha. Time lai thangkha ta. Kintu ani bwkha to hai phatidi phatidi tongkha, ang tini nokno video ri maya bagwi, mane kosto nangkha, editing khai bo ri maliya. Abo tamo karon ang nokno sai khna rwano. Ang diboro video editing khai tongmani, o jora ani o video editing apps o kisa problem nukjakha. Haiphano ang tamo problem sai maya, khai simi tongkha, thangwi hayung hayung olo sanja jora ordek khai paikha, sanja jora tei ordek no khaina naiphuru khe haimang wngwi tongkha, hayung ang o apps no uninstall khai pai, pore tei phirsa install khaikha, er mane ani ordek video jebo editing khaimani abo pura thang paikha. Khe tei phirsa first no hoite start khaikha, olo video editing khai baikha, editing khai save ni bagwi rwkha ta, save ni bagwi rwmani o video bo ordek jora save wngwi olo save wngya wngwi tongkha, cancel rwui tei phirsa save khaiyokha, save wngkha. Abono olo khe ang video publish khai tongphuru ordek jora uploading wngkha, abono olo khe tei phirsa bo tamo jani wngwi thangkha saimaliya, tei phira first no hoite uploading wngwi tongkha. Haini bagwi ang pura cancel rwui ang tini tei video yakarliya. Ar ani bwsani khorangno no ignore khaidi bo. Haino wngwi tongkha. Hai khe abono ta editing khaiphuru problem nukjakha, save khaiphuru problem nukjakha, upload khaiphuru problem nukjakha. Ordek, ordek, ordek wngwi thangkha. Hayung ang tini tei video yakarliya. Ang khana phungani 9ta o no o video no yakarnai hinwi tongo. Norok kebo naina ta pokdi, khana phungani thik 9ta AM o video manai, jebo ang tabuk editing khai tonmani no. Hwnkhe tho, o kok nono sana tongmani, jotono hor kaham, imang kaham nukdi.